txuas ntxiv no kuv yuav muab rov qab los twm lawv tsab nab nyob npais los yog lawv qhov xa nyas sib coj lus nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas tau qoom sam thiab tau sab xis, lawv tau los sib coj lus. Peb me nyuam pej xeem xwb peb tsis paub, tiam sis peb lam mloog saib yog vim ua li cas peb ho swb teb chaws. Txuas ntxiv no yog nyob rau xa nyas mas tas thib 1 qhaub 2 xws li hais li no: แถลงการณ์ว่าด้วยความเป็นกลางของสหรัฐ วันที่ 2 เดือน 7 ปี 1962 เลขสัญญาเจนีวา ปี 1962 เกี่ยวกับเหล่าสหรัฐ บนพื้นฐานอันถูกต้องของนโยบายการต่างประเทศ สันติภาพ เอกราช และเป็นกลางของราชอาณาจักรลาว บรรดาฝ่ายที่เกี่ยวข้องในลาว อเมริกา ไทย และประเทศอื่น ต้องเคารพนับถือและปฏิบัติตามอย่างเข้มงวด การงานภายในของลาวต้องเป็นคนลาวเป็นผู้แก้ไขเอง ประเทศนอกบ่ให้มีการแทรกแซงของลาว ข้อ ข เพื่อจุดประสงค์อันสูงส่งที่มุ่งฟื้นฟูสันติภาพ ปรับปรุงเอกราช ปฏิบัติความถูกต้อง ปรองดองชาติ และทำให้ประเทศชาติเป็นเอกภาพจากสภาพการณ์ตัวจริง ปัจจุบันในประเทศลาวที่มีสองเขต อันอยู่ภายใต้การตรวจสอบของสองฝ่าย นั้นปัญหาภายในของลาวต้องได้รับการแก้ไขตามจิตใจแห่งความถูกต้อง ปรองดองชาติ บนหลักการเสมภาค เคารพนับถือซึ่งกันและกัน บ่มีฝ่ายใดบีบบังคับและกึ่งกินฝ่ายใด ข้อ ง เพื่อปกปักรักษาความเป็นเอกภาพ และอธิปไตยแห่งชาติ ปฏิบัติความถูกต้องปรองดองชาติ และทำให้ประเทศชาติเป็นเอกภาพ ต้องปฏิบัติอย่างสุดขีด บรรดาสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยของประชาชน อันประกอบด้วยสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล เสรีภาพในการเชื่อถือ เสรีภาพในการพูดปากเว้า เสรีภาพในการคิดเขียน เสรีภาพในการออกสมัครคัดเลือกตั้ง และลงบัตรเลือกตั้ง เสรีภาพในการไปมา เสรีภาพในการตั้งภูมิลำเนา เสรีภาพในการสร้างสาวิสาหกิจ และสิทธิเป็นเจ้าของทรัพย์สินส่วนตัว ต้องลบล้างทุกกฎหมาย ทุกข้อกำหนด และทุกการจัดตั้งอันเฟื่องต่อสู้บรรดาสิทธิเสรีภาพอันดังกล่าวนั้น Qhov maj tas 1 ces tas li no, txuas ntxiv no kuv yuav tau maj tas 2 tiam sis kuv muab coj los txhais ua lus Hmoob rau peb sawv daws mloog na. Lus Hmoob lawv hais tias, maj tas 1 qhaub 2, nqe lus hais txog qhov nruab nrab ntawm qhov teeb meem hnub tim 2 lub 7 hli 1962 thiab nyob rau Geneva, daim ntawv pom zoo hauv xyoo 1962 hais txog Nplog liab raws li txoj cai ntawm teb chaws. ntawm kev thaj yeeb, kev ywj pheej thiab nruab nrab ntawm lub nceeg vaj tag nrho cov koom haum nyob rau hauv Nplog, Amelikas, Thaib thiab lwm lub teb chaws yuav tsum hwm thiab ua raws li nruj me ntsis. Lub teb chaws Nplog yuav tsum daws los ntawm Nplog teb. Lawv tus kheej tsis muaj kev cai kev cuam tshuam txawv teb chaws. Qhaub xis lub hom phiaj tseem ceeb ntawm kev txhim kho, kev thaj yeeb nyob xeeb, txhim kho kev ywj pheej, xyaum ua kev sib haum xeeb hauv teb chaws thiab ua kom lub teb chaws muaj kev sib haum ua ke. Lub los ntawm cov xwm txheej tam sim no hauv Nplog teb uas muaj ob cheeb tsam uas nyob rau hauv kev tswj hwm ntawm ob tog tsab sab hauv ntawm Nplog yuav tsum tau daws raws li mus rau tus tswj plig ntawm kev raug kev sib haum xeeb ntawm lub teb chaws, ntawm lub hauv paus tshiab lus, ntawm kev sib luag, kev hwm thiab kev sib haum xeeb. Qhov ngaus txhawm rau tiv thaiv kev ywj pheej thiab kev ywj pheej ntawm lub teb chaws. Kev ywj pheej xws li kev ncaj ncees nyob rau ob tog. Ob tog yuav tsum los pom zoo tso cai hais txog laj mej pej xeem. Qhov thib ib yog yuav tsum ywj pheej rau kev hais lus, ywj pheej rau txoj kev sau ntaub sau ntawv, ywj pheej rau txoj kev mus ua vaj ua tsev tsis zej tsis zos nyob qhov twg los tau, ywj pheej rau txoj kev xaiv tsa pov ntaub pov ntawv, ywj pheej rau txoj kev mus los sib cuag, ywj pheej rau txoj kev sib tw kev nom kev tswv, ywj pheej rau txoj kev txij kev nkawm uas sib nyiam raug, ywj pheej rau txoj kev ntseeg ntawm tus tib neeg. Yog li no, yog hais tias txoj cai no yog ob tog yuav tsum pom zoo thiab tsis tas li ntawd, cov koom haum los yog lwm lub koom txoos uas tuaj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, ob tog pom zoo muab tshem tawm luv lab tsis pub muaj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Lub teb chaws Los Tsuas yog lub teb chaws uas tam sim no sawv daws yuav tsum, ob tog yuav tsum los pom zoo thiab yuav tsum los tswj kom muaj kev vaj huam sib luag rau ob tog, tsis pub kom ib tog tsuj ib tog, tsis pub kom ib tog noj ib tog. Yog li ntawd, raws li txoj cai sawv daws yeej sau tau cov ntawv no zoo kawg nkaus lawm tiam sis txhob tau kawg xws li ib tog qhov nyab nyas nqos ib tog, ces thaum kawg lub teb chaws ho swb mus rau tog koom sam tuav lawm. Yog li no cov kwv tij neej tsa, ntawm no yog cov ntawv uas nim no lawv tsab cai uas sawv daws los sib cog lus na, Nplog hu tias xa nyas thiab a nub xa nyas, nyob rau maj tas 1 na, ces yuav tau tau maj tas 2 tuaj mus. Yog li no kuv hais rau nej sawv daws hais tias peb lam mloog, peb tsis paub ces peb lam mloog nej hais lus ua nroj ua nrhawv los peb mloog lub ntsiab xwb. Li ntawd na, thov sawv daws ua sawv daws tsaug thiab tsis tas li ntawd los peb mam npaj mloog maj tas 2 saib lawv hais li cas. Nws yeej ntau ntau na, tiam sis peb lam mloog hais tias ua tus xa nyas thiab a nub xa nyas, Nplog twb sib kho, Nplog twb sib cog lus, ua cas ho tog Nplog liab ho ua li cas rau tog Nplog dawb es tsam no lub teb chaws ho poob es ho muab cov tog Nplog Dawb cov nom cov tswv ho coj mus tsim txom tua tag, yog vim ua li cas, tiam sis lawv yeej hais qhov zoo kawg nkaus. Lawv yeej sib cog lus zoo kawg nkaus na, yog hais txog tus xa nyas xwb, peb muab twm los mas yeej hais ncaj ncees kawg, tiam sis txog thaum kawg tog faim Nplog Dawb lawv lub tswv yim tsis luaj tog Nplog Liab ces txog thaum kawg tog Nplog Liab thiaj noj tog Nplog Dawb na. Peb yog laj mej pej xeem xwb, peb tsis paub dab tsi. Tej nom tej tswv lawv ua lawv xwb ces txog thaum kawg peb nyob tsis tau peb thiaj tau khiav. Yog li no ua sawv daws.